Digitark saab selle aasta lõpus juba 10-aastaseks. Ilus ja ümmargune number ühele tehnoloogia blogile Eesti tehnoloogia maastikul. Ja meil on suur au täna Raimo Matveret tervitada Digitarga stuudios. Tere sinule! Tere! Sina, Raimo, oled Digitarga asutamise juures ise täiesti füüsiliselt kohal olnud. Ja see oli aasta 2006 detsembri jahedal õhtupoolikul või hommikupoolikul. Mäletad sa seda päeva, kui Digitark sündis? Mäletan küll, jah. Tähendab, eellugu sellel oli juba mõned kuukesed varem, kui me pidasime plaani, et mida ja kuidas teha. Aga jah, 14. detsember oli see päev, et ma mäletan, et me tegime isegi sellise väikse sümboolse videoklipi, kus me lõikasime lindi lahti, et Elionis oli üks tore kontor, kus see kiige peal istud ja siis me seal kiige peal tegime sellise avamistseremoonia ka. See võibolla isegi on YouTube'i avadustus kuskil veel alles see video. Et seda päeva mäletan päris hästi, jah. No me siit saame kohe sotsiaalmängu käivitada, et kes YouTube'is selle video suudab üles leida, siis postitage meile ja küllab me teile väärilise auhinnaga kohe leiame. Aga Raimo, rääki, kui sa võrdled seda 10 aasta tagust tehnoloogiaportaali maailma ja igapäevaseid tegemisi ja täna oled just ikka veel Digitarga kaasautor, siis mis selles töös on tegelikult muutunud? No tegelikult kogu see keskkond on muutunud, et kui sellel hetkel oli digimaailm juba päris kiiresti arenemas, aga suhteliselt suurel määral veel kinni nii-öelda selles, mis sul on laua peal, siis täna on ju kõik see, mis sul on kuskil taskus või portfelis kaasas, on muutunud oluliselt tähtsamaks. Kindlasti on see, et autorite ring on suuremaks läinud, on muutunud. Tänasel hetkel me ikkagi näeme seda sellise nii-öelda, ma näen, et tänasel päeval on ta ikkagi nagu rohkem meediakeskkond. Sellel hetkel alguses oli ta üks osa Elioni kommunikatsioonist, üks osa Elioni kliendi toest nii-öelda väiksel määral. Me saime aru, et ega see ju ei ole kõige olulisem asi, mida Elion teeb, aga see oli üks väike võimalus nagu klientidele mingisugust lisaväärtust pakkuda need elu lihtsamaks teha. Ja see tõus, kasv on olnud väga orgaaniline, aga nüüd viimase aasta pooledest jooksul on ta muutunud oluliselt nii-öelda multimeedialikumaks, oluliselt mahlakamaks ja mitmekesisemaks. Noh, Digitargas me siin ka näitame pilti ja räägime juttu nii vaatajate kui külastajatega või külalistega. Et ütle, kas sa mäletad mõnda sellist teemat ka, mis on sulle jäänud lihtsalt nendest aastatest meelde, mida tol korral oli vaja selgitada inimestele, põhjendada, näidata, lahti arutada seda tehnoloogiaportaali või blogi võtmes, mis tänaseks päevaks tundub, et on nii eilne maailm, et seda kõik juba ammu teavad ja mõistavad. No läbi aastat oli, päris palju aastaid oli, kui vaadata statistikat, Digitarga üks loetumaid artikleid, et kuidas leida internetist tasuta sõnaraamateid. Tänasel päeval peaaegu iga interneti kasutaja teab, et kui sul väga häda käes on, sa lähed Google Translate'i. Muidugi nagu online dictionaryd, nagu nii-öelda teaduslikumad dictionaryd on jätkuvalt nagu teema. Aga tänasel päeval see ei ole võibolla enam lahti seletamist vajab küsimus, et kuidas sa saaksid oma inglis või saksa või ma ei tea, mis keel see asja tõlkida eesti keelde, et sa tead, et Google Translate seda aitab, see on üks näide. Ja teine asi, mis tõenäoliselt tänasel päeval kehtib ka veel, aga Digitarga üks esimesi videolugusid, mis oli siis ka üpris algus aastatest ja mis oli äärmuselt populaarne ja sellel hetkel tõepoolest lahendas ühte väga reaalsed probleeme, oli see, kuidas ühendada, siis tuli just DigiTV. Esimene versioon sellest oli, kuidas ühendada digiboksi, telerit ja ruuterit ja siis oligi Elioni tehnikajuht, näitas, mis juhtme ots käib millisesse auku ja see video sai väga palju vaatamisi selle koha ajakohta ja ta oli tõepoolest ka praktiline, sest et kui DigiTV müüki läks, siis inimesed põhiliselt helistasidki sinna infoliinile, et okei, on juhend küll, aga kuhu ma nüüd täpselt selle, mis augu ma pean panema, et need on ühesugused. Et see oli nagu selline asi, see mingil määral on ilmselt täna ka aktuaalne, aga enam ei ole see, et kui sa näed ruuterit, et sa jooksed suude ilmuga ära, sest ta ei tea, kuhu juhe panna tuleb. No ilmselt on ruuterid, digiboksid läinud kompaktsemaks, väiksemaks, vähem juhtmeid ja ka juhendid on läinud ju online keskkonda ja näitavad täpselt kätte, mis sa tegema pead. On sul endal mõni lemmik teema nendest aastatest siia maani jäänud meelde ja hingele?
No iseenesest mulle see raam sõnaraamatute teemaga sellepärast meeldis, et ta oli nagu ülipraktiline ja siuke veider natukene, et see nagu lendu läks. Meil oli mingi aeg üks kaasautor, kes kirjutas päris palju turvateemadel ja mulle meeldis tema stiili juures see, et ta oli selline tihtipeale nagu ülehoolitsev ja ta nagu näitlikust ajas väga hästi mingisugused arvutiturvalisuse või üldse digimaailma turvalisusega seotud asju. Et mis tegelikult võib juhtuda? Ja ta isegi rääkis seal sellised, et läks niimoodi vahepeal nagu offline, et jah, tore on, et sul on online, pead neid ja neid asju arvestama, aga et siis lisaks sellele, et vaata, et keegi umbes su selja taga ei vaata parooli ja sellised asju, aga see oli aeg, kui seda pidi nagu tegelikult rääkima, et siis need lood olid kindlasti ja tänagi kaasautoriks olen Marko Palma minust läbi aastat olete kirjutanud kindlasti kõige popimaid ja kõige praktilisemaid asju. Et need lood on kindlasti meelde jäänud. Absoluutselt nii on, et õnneks mõned asjad ei muutu, vaid arenevad ja täienevad. Kui sa vaatad viimast 5 digitarga aastat, siis mis on nendest aastatest ja lugudest välja kasvanud sinu jaoks sellised 5 põhilist diginippi, mida sa ise oled ka juurde õppinud? Mis ma ise olen ka juurde õppinud. Tõsi on see, et siin nendest äppidest on viimasel ajal päris palju räägitud ja see äppimajandus on tõepoolest ka üks teema, millega millest minul reaalselt kasu on olnud, et vaadates neid ülevaateid või kirjutades neid ise, et mida täpselt kasutada ja kuidas, et siin on nii näiteks kas või Waze on üks teema, mis oli minu jaoks kuidagi kauge ja ebaoluline, kuniks ma siis uskalt seda reaalselt proovisin. Ja siis ma sain aru, et see nagu päriselt võibki päeva päästa, et siin samas kas või Tallinna sees soovitas ta sulle teekonna, mille peale ma ise ei oleks tulnud ja siis pigem tõenäoliselt hoidsin aega kukku, et näiteks selline asi ja samamoodi kõik võimalikud taksoäppid ja siis samamoodi Shazam, eks ju, millega sa saad muusikat ära tunda. See on nii-öelda äppimajandus üks asi. Teine asi on igasugused sellised teemad, mis käsitlevad sinu arvuti või telefoni aeglaseks jäämist mingi aja pärast. Üks on see, et digitark on mind õpetanud leppima paratamatusega, et mingi iga paari kuni 3 aasta tagant kipuvadki seadmed nüüd sel ajal juba moraalselt vananema. Ja kui sa nagu oled enam vähem nõudlik kasutaja, siis sa kipud selle masina välja vahetama. Aga niisugused nipid, et mida sa saad nagu reaalselt ette võtta, mida uuesti peale lasta, mida kontrollida, et kas sa saad kuskil mingid mälusid tühjendada või mida teha selleks, et su seade viits nobedamalt mõtleks, need on minu jaoks on väga praktilised lood. Ja lõpuks, kui sa ikkagi ju seadme välja vahetad, siis sellega ka tuleb alati hulga küsimusi. Just. Kust pilv, kuhu varundada, kontaktid? Just, täpselt. See sama see, just see pilve ja varundamise teema. Varundamine kindlasti on ka üks teema, mida ma olen nagu ise aktiivselt jälginud. Ja siis ma olen suhteliselt väike televaataja ja ma pean tunnistama, ei ole kodus isegi mitte LCD teler, vaid see vana suure tagumikuga telekas. Kineskoobiga. Kineskoobiga, just. Aga ometi olen ma siis Heigo Enslingu neid iga-aastaseid telerite uuendust ülevaateid väga suure naudinguga nagu uurinud, et tähekombinatsioonid lähevad igakorraga iga-aastaga järjest keerulisemaks, aga et mis seal taga on, et ma olen nagu, see on minu jaoks olnud sükka silmaringi laiendav, et sul on UHDV ja mis iganes asjad ja need on juba kumerad ekraanid ja 3D-d ja kõik see. Et see on kindlasti olnud ka üks teema, mis läbi need aastat on minuga nagu kuidagi kaasas käinud. Plus siis need lood, mis ma siis aegajalt ise olen kirjutanud, et ma üldiselt viimastel aegadel eriti võtan ette mingid teemad, kus ma siis ise näen, et on mingisugune küsimus minu jaoks, mida vaja ära lahendada ja siis ma proovin erinevaid lahendusi ja siis tavaliselt sellest siis kirjutan mingisugus ülevaate. Et siin samas oligi, mis on ilmselt üks arvuti, ja nutitelefonide kasutaja tänase hetke muresid ongi see, et tähelepanu konsentreerimisega on inimestel raskusi hakkanud tekima, sest sul kõik kogu aeg piiksub ja vilgub igal pool. Ja näiteks see oli üks teema, millega ma siin iljuti ka ise tegesin, et otsisin, et kuidas hoida fookuses või kuidas killida ära seda, et sul sotsmeedia kogu aeg ei piiksuks ja nii edasi. See on ka näiteks praktiline asi, mille peale ma olen mõelnud viimasel ajal.
No eelmise aasta novembris tähistas Digitark suurelt oma 1000. Artikli ilmumist ja nüüd see number lumepallina muudkui kasvab ja kasvab. Kuidas sulle tundub, kas on võimalik, et me ühel päeval oleme nii digitargad, et me ei pea enam sellest igapäev juurde uurima ja puurima või kuidas meie selline nuti kasutamise igapäevane harjumus, kus suunas areneb? Tead, mulle tundub niimoodi, et päris nagu see vajadus ära ei kao, need vajadused ilmselt ajas muutuvad. Et esiteks täna meil jätkuvalt nii-öelda seenioride sihtrühm, kes järjest siis nii-öelda digistuub, kes vajab endiselt jälelaitamist, siis muidugi ajamöödudes jõuavad seeniori ikka need inimesed, kes on juba nii-öelda elanud koos nutiseadmete kõige muuga, aga kõik see pealekasvu võlgkond, tema käitub hoopis teistmoodi. Aga mingisugused olulised teemad ikkagi jäävad, turvalisus jääb absoluutselt siis see, et kuidas oma andmeid saaksid hoida ja neid mitte ära kaotada, see teema jääb, eks ju, efektiivsus tööinimesele, et mitte kõik see digimaailm sind ei segaks, vaid pigem aitaks. Need teemad jäävad, et need võivad ajas nagu muutuda ja ilmselt tulevad hoopis mingisugused uued küsimused, näiteks mõne 3-4 aasta pärast. Aga ma ei usu seda, et kõik on nüüd nii digitargad, et enam nõu vaja ei ole, see on natukene utoofiline minu jaoks. Seda minul peatoimetajana on hea kuulda, et sa ka usud, et digitargal on oma konkreetne roll täita ka 10 aasta pärast. Jaa, ma usun, et kui, me ju oleme selle jälu keskel ja me peamegi tabama seda trendi, et mis küsimused meil nagu täna homme üle homme inimestel ees seisavad ja püüdnud neid siis ennetada või neid siis aidata, kui mingid uued olukorrad käes on. Aitäh sulle tulemast Digitarga stuudiosse. Raimo Matverega koos saame tähistada Digitarga 10. juubelit aasta lõpus juba. Sinna on aga veel pikk maa minna ja Raimo Matvere lugusid jätkuvalt Digitargast võite seniks lugeda.